infotehnoloogia firmadele annab edu eksportturgudel võimaluse valida, milliste projektidega tegeleda. See on aga ohumärk meie e-riigi arengule, kuna ettevõtete huvi riigikorraldatud IT-hangetel osalemise vastu on vaibumas. Eesti IT-ettevõtted tegutsevad üha rohkem. Look me in the eye and say there's nothing there you can't. I swear I hurt right, I will dare. Must I fight every bone in my body every time you're near? I will not grab you and take you away. For how long can you say with a long ground everything that resounds from both of our bodies? Alexa, kui sa siin niimoodi edasi hõõrutad, siis sa võiksid parem strippari karjääri peale mõtlema hakata. Mis asja sa ajad? No selle tõmblemise asemel sa võiksid ju hoopis jalga katseteks harjutada. Ja maama arvab ka nii. Mis kuradi stripper? Sa ju vähem. Mul pohvi. Ainult parvatel on siin koht ja praegult ongi see õige aeg, et anna ennast kõike, et see koht endale kindlustada. Aga davai, poissid, läksme! Vales kohas pole või? Pigem oled. Sa oled just TikTokis hakkanud kuulsust kogu. Ma olen edas. Tead, jõud ka palegi kõigile.
aita vanamees , tule vaata korra , meil siin , ma ei tea , tahab mingit update'i või midagi saada . siin jah , ruumi eriti midagi teha ja Ragnar paneb kõrge ja tugeva palli põhja-iirlaste värava suunas , aga , aga ületab selle ülejoone pall . sellega peaks nüüd psioon . jällegi näeme . Lagardi aga jookseb nüüd Miro käest ära ja üritab väravat ja see on Pareiko näppude vahel ja kas on 1-0 , on 1-0 . esimesena on heal meeskonna kapten Steven Davies . ja 22. minutil läheb Põhja-Iirimaa juhtima . mis asi see on ? no kuna see meil jalgpallitiimi sisse said , siis mõtlesin , et lükkaks su jalgpallikarjääriga natuke hoogu sisse . ei ma ei saanud ja ausalt öeldes mind absoluutselt ei huvita see . kuule tead poiss , sina ei tea , mida sina tahad või mida sina ei taha . mina näen , kui kõva potentsiaal sul on . vaata mulle otsa , kui ma sinuga räägin . oled sa mees või ei ole ? saad sa Alex onju , sa tegid selle TikToki ? Jaa vist jah . jaa , seda ma arvasingi . ma olen Gabriella , aasta vanem sust . äkki oled koolis näinud ? Jaa tean küll jah . Anyway , ma mõtlesingi , et kuidagi tuttav tundusid . kes see mu ikka lampi keset tänavat niimoodi hullu paneb ? igatahes ma tahtsin öelda , et mulle täiega meeldis see video . Pole just eriti palju selliseid poisse , kel niimoodi julgust oleks . tegelikult thanks , ma poleks elu sees arvanud , et keegi seda videot isegi näeb . ma ausalt öeldes isegi ei tea , kus see julgus tuli . väga nice , ausalt . okei , nii , ma tean , et see on veits lamp , aga homme on tantsuklubi katsed ja sa pead minuga kaasa tulema ja proovima  oot-oot-oot , mis asja ? ei , nalja teed ju ? homme kell 5 Sportlas , ole valmis , davai . oota , aga .
Oled siin või? Tule! Oleme uute talentide otsingutel. Alustame freestyle introga. Kui kuulete oma nime, astuke siia ette keskele.